Dapat uang setiap jodoh batuk atau bersin? Mending setiap jodoh batuk kan? Gue pilih dapat uang setiap jodoh gue kentut. Kalau lo pilih dapat uang setiap jodoh lo apa sih? Kalau gue dapat uang setiap jodoh gue batuk. Wah, bagus juga tuh, nggak kayak gue setiap jodoh gue kentut baru dapat uang. Hah? Berarti dia sekarang lagi batuk? Oh. Siapa tahu Hans jodoh gue. Hai Hans. Hai sih. Hah? Ternyata bukan Hans. Kenapa sih? Nggak apa-apa Hans. Hah? Dia batuk lagi? Hacim. Kira-kira siapa ya orangnya? Gue penasaran. Hah? Kasian juga dia batuk-batuk terus. Kak Justin? Hah? Uang gue bertambah saat Kak Justin batuk. Jangan-jangan. Kak Justin, tunggu. Ada apa? Coba kakak batuk sekali lagi. Hah? Bener? Berarti kakak jodoh gue? Iya sih, gue tahu kok.